Mandibulise nami konzotho konyelenzi komaphansi imali kohili kohebehebe wayabulela uCharles uzalwa nguWinile nami ndithi make nivele ke ngalomsebenzi kadadewethu ndithi ke makube impumelelo yonke ke nento ayinqwenelayo ifezeke nabaze emveni kwakhe bonke phofu amanzotho kukhanye manje empilweni zabo kube kuhle bangadingi into abantu bekhona. Hayibo Nqala, hayibo Maphanga, hayibo Sandlana. Nasivuma kanti siyayo kwasengomkhondo singasivumi. Kwenze njani? Ukumnayi wakho nje. Kwenze njani nakho umnqando ufaka ulanda umthufaka. Kwenze njani? He? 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 Uma. Uma. Inkomo nebhokhwe nehlamvu ubihlamvu kuke ningalifumananga anilithethi exhantini niliqalapha silungisa ke impazamo ngoku asifuna uphinda siphazame singabantu abakhulayo sicela uxolo ngempazamo esizenzayo. Okay. All right. Uzobona lenzini. Uzuphile mntana. Ena nto sizondelele apha kuyimpi. Kodwa mna ndizalwa phaa kwamzi kafiyo ndodwa. Manzotho ke libizwa apha ekhaya. Libizelwa ke ngoku le ntombi. Hayi